5 algen online. Ora vivas, boa tarde, boas horas. Mozinhos, ami tudo de, de segunda a sexta, N ta faze nhas vídeos, N ta ben divirti. E primeiro kusa ki N sa ta fla mozinho, N ta pidi desculpa pa tudo algen pamodi últimos tempo li nsin, N sa ta li un monti palavra obseno, un monti palavra ki N ka ta fla gosi di nsin, nha palavra é Zeka Diabu, Zekinha, burro na txada, pa tudu mandi kaieta. Olha, ten ki ta ruspeta pamodi N tene monti mininus ki ta odja nhas vídius, ki gosta di mi. Mesmu si es ta odja kes vídiu la ki família odja, dipôs ta fika feiu. Mesmu aves na mensaji, komentáriu ku ta resebe, aves bu ta, bu ta kaba di da kes palavra la, mas mesmu mi N ka ta fla ku intenson mutu gravi. Boa tardi. Nixi, abo go ta sigi-m propi. N ta pidiu pa noi, pa da so barulhu. Mas ja nixi, ke kes genti la ki no di fora, genti di praia ka pudi ku nos. Nos é buru na txada. Bonjur, Mafalda. Boa tarde, mi sta li xintadu sima sta. Mosinhu, oxi N ta fase un vídiu di algen ki sta ta. Kes vídiu li ta bai pamodi mosinhu N ta oja na redi sosial algen ta. N fla i di anos tudu si nu kore fita pa tras ki nu pergunta nos mai ku nos pai. Ku nos família, meu tudu algen ten família ladron, ten família ki luta ku kriansa, ten família ki ia mata, ten família ki ia furta, ten família ki sa ta furta, ten família ki ta baza maridu kornu, ten tudu algen, nos tudu na nos rasa nu ten un ki ta fase kusa eradu. Mas ka nu nu xinta pa nu pa nu odja un algen dja fase kusa eradu, mo sin, abo aki nu é lumi, ka nu da ku ka nu da ku lumi, nu da ku agu. Não, abo, abo, abo sta li di ki jeito? Ami é di praia, ami é di praia, ami é di Somada. É di Somada, mocinho. Imagina um kusa. N sa ta odja uns vídeos, uns dias, um último, um, não, último tempo n ta odja uns tipo di alguém. E ta fase vídeo sima N ta fase, e ta kusa. Mosinhu, ami nunka ki N odja algen dja fase eradu. N ka sa ta ben fase live pa N ben grita, pa N ben kondena-l, pa N ben koba-l, pa N ben fase un kusa ki bo so ba pergunta bu pai, ô bu mai, ô bu irmon, ô bu fidju, ô bu tiu, ô bu tia, bu ta atxa más pior. Mosinhu, nos tudu nu ten un família ki ta fase eradu. Si bu xinti, ten un monti algen ki ka sabe kenha ki é se pai. Ten un monti mai ki da ómi fidju, má fidju é ka kel-la ki é pai. Ten un monti pai ki ka toma fidju, ki ben toma na grandi. Ten un monti Família ki dja dja kume munti omi dja kume si fidju ten un munti primus ta kume kume prima ten un munti família dintu kasa fidju ta furta família ten un munti nos kolega nu ta sai dintu ku kolega nu ta ba festa nu ta djunta na un kriatura nu ta da pankada nu ta da ka ta dadu konta nos un munti nu ten Kusa eradu na nos vida. Seleção eu bom bom hoje. Não, não, hoje vai trabalho, vai trabalho, vai trabalho, vai trabalho, depois tem jogo, tem jogo, então põe no YouTube. Mocinho, nós tudo, antes de nos julga aquele outro, antes de nos fala mal de aquele otu anti di nu nu fika nu ta kondena na redi sosial nu ta koba algen di isu mas akilu nu tenta oia nos familia nos pasadus nos pamodi o sia mi nka ta kondena si nha pai é dodu mi ten ki ser dodu o nha irmon mas si mi nka gosta pa fasi kela ku nha familia si mi nka gosta pa fasi kela ku nha amigu nka gosta pa fasi ku nha fidju ko fasi ku fidju di algen boa tardi boa tardi nha manu ki kiri sabi pamodi nos tudu na mundu Na nos na nos mosindadi dja nu ba skola dja nu djunta ku kolega nu ta bati na otu mininu. Nos tudu dja nu djunta na nu dja nu a festa dja nu djunta i nu fase eradu. Nos tudu dja nu kustuma i fase un monti kusa eradu mosi. Ma pamodi ki bo bu ta kondena kel algen ki sta pamodi dja e fase di sel dja e pegadu? Pamodi Deus ta kansa mosi. Tudu algen ten pasadu ruin. Si u xinta ku apa dja ten un monti omi ku tu e ta lata lata ta lata ta lata si pai ku dja dja kustuma mata algen. Ma nu ka ta da-l kulpa. Ma bo ta kulpa kel algen ki e fase kusa eradu. Mosinhu, algen si oja dja e fase eradu, si bu ka ta djuda-l ka bu da-l mas atrazu. Pamodi nos, mosinhu, eru e umanu. Ta ben, mosinhu, sta un monti algen dja oxi na ta oja na redi sosial, mudjer pari larga la pa txon. Kel-la é un eru. Má nu ka ta sabe kuzê ki kontise ku el ki kel-la kontise. Pamodi algen alvês di un óra pa otu pode fika maluku. Pamodi nos na mundu nos é ka nada. Ka nu tenta kondena un muntis kusa ki nu ta oja algen ta fase. Ka nu stil kondena. Pamodi si no a pergunta mamai modi ki katikati pa e dau kumida, o mamai kenha ki nha pai verdaderu, o ki o o bu ta pergunta rasa kuse ki ben di bu familia, ave bu ta atxa so so merda. E pur isu ki antis di nu julga, pamodi un oja algen Dja ten tiu ki mata algen, dja ten irmon ki viola kriansa, dja ten pai dja baza algen ku faka pa tudu konku ku ladera. Ma bo ka sabi pasadu ki pasa purki abo dipos bu ben mundu. Bo ka sabi pamodi ten kusa ki fidju ka ta sabi. Ten kusa ki fidju ka ta sabi, ten kusa ki bu ta pergunta bu pai, bu pai ka ta flau pa bu ka sabi, tudu ka ta sabi. Pur isu ki N ta fla nos tudu, mosinhu. E pur isu N ta fla ki kriolu é runhu. Abo sima sta li, ami gosi mi sin, dja N oja dja dja bu fasi un kusa eradu. Dja bu fasi un kusa eradu, dja bu briga o dja da un algen pankada o algen dja dau pankada o i dja dja bu fasi un kusa eradu, kusa munti munti kusa eradu. Ami dja N odja algen ku ta fla dretu, dja djunta ku kolega dja baza algen ku pankada. Nhos atxa kel-la suguru? Dja N odja algen dja sai di li di Europa dja ba Kau Verdi dja kume mininu di 15 anu pamodi ka dadu konta. Ka dadu konta. Ka dadu konta. Dja bu bai dja kume mudjer di bu irmon. Ka dadu konta. Dja bu bai dja da algen pankada la praia dja bu panha bu avion dja bu bai bu kaminhu. Ka dadu konta. Pamodi ku ata kondena di kel algen ki dadu konta? Mosinhu, si nos tudu nu kre. Boa tarde, Deus comigo. Mosinhu, nos tudu, antes di bu pensa julga algen, antes di bu pensa e mosinhu, rede social é un kusa, nu ka sabe uza-l. Nu nu sabe uza rede social mas pa kusa di negatividade. Nu ka ta uza-l pa nu konxe nos família, nu ka ta uza-l pa ranja un bon namorada pa bu ser filis, bu ka ta uza-l pa trabadju, bu ka ta uza-l pa nogósiu. Nos, mosinhu, bu ta odja un algen ama diskuida ku si Zeka Diabu, ta mandadu pa grupu, ta mandadu pa tudu konku ladera. I ten di kes pájina ki es ta skrebe, es ta publika. Bu ta fase bon múzika. Ningen ka ta partilha. Bu ta fasi E si Deus ta kansa. Pamodi, mosinhu, N ta fla un kusa, ami ka más ki ningen. Ningen ka más di ki mi. Má mi N sabe nha korasan ki mi N tene. Sta un monti algen ki sta riba mundu, mosinhu. Se ten poder, e ta mata-u. Aves bu ta algen ta manda algen mensaji ki algen nen ka konxeu, sinplimenti bu ta fasi vídius, algen ki nen ka ta preokupa ku bo, bu ta odja maldadi di kada un, bu ta odja ti undi ki no nu ta bai, bu ta odja omi ta sta li si kasa ku si familia, li ku si vida, ta manxi ta trabadja pa kume, pa ten si vida, pa ten si kabesa en pas. Mosinhu, algen ta sta dentu bo ta rataia. No nu mosinhu ami nta fla mi nka ta uza mi nka ten nun redi sosial ki ora nka ten nun redi sosial ami nka ta fasi nada falsu pamodi mi nha mai parin interu mi nka ta fasi nada falsu nen instagram nen facebook nen mensajer falsu mi si nha ta fala ku bo nta fala ku bo ku ta sabi kenha ku ata papia ku el bo tardi nelu ma ku sta ami nka ta fala ku ningen pa tras Ningen, ningen. Ami N ka ten koraji, nen nhas fidjus N ta sabe ma es abri Facebook falsu pa e ba koba algen, es ta toma, es ta toma, N ta da-s ben dadu. Pamodi nos tudu nos é ser umanu, mosinhu. É kel kusa ki bo ta fase-m di maldadi, aves algen pode fase-u más pior. Anos nu ta odja, bu ta odja algen ta fase un kusa eradu, mosinhu. Mosinhu, algen anos aki kasa pega lumi ta txomadu bonberu. Nu ka ta nu ka ta torna txoma fós ku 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 kusa pa nen pa nu torna puma lumi. Es sta so disgrasadu, mas ami N ten fé, ma pamodi ami ami si ami tudu kusa ki N ta fasi N ta fasi ku fé, mi N ka ta fasi nada sen fé. Pamodi ami si N ten un kusa ami N ka ta preokupa ku vida ningen. Ami nha trabadju fasi nha live si txia kasa subi kama deta fasi nha kumida si pa fasi subi kama deta fin di simana si nkre sai nba pa li ami nka ten konta mi ami é difisil pa algen fla nessa txoman pa nu papia na vida di algen mi nka ten nada a ver ami si n oia algen dja fasi un kusa eradu na facebook nka ta djunta ku ningen ningen pa n ben kondena kel algen. N ta konta nha, N ka ta djunta. Ami N ta fase nha live, N ta difendeu pamodi mi N ten fidju. Mi N ka sabe kuse ki pode kontise ku nha fidju manhan, N ka sabe kuse ki pode kontise ku ku nha mai, nha familia, bu ka ta sabe. Pamodi na na ke na ke vida li, nos tudu nu nu ten. Sta xeiu di mesga. Olá, tudu ben? Tá bom. Sta sta fixi bo? Tá bom. Sta na fase? Sta fixi, sta fixi, ah? Ah, Ah, mi tanbe. Ok, tá bom já. Ok, já. Mocinho, anos, abo ta odja, mocinho, ke koli. Ma ke trabadja na kau ki ten baka i si. Ami, Kikiri, bo ka ten noju. Ami, ami, ami nha kustuma vomitas propi. Para si bo ten, e mesga, e mesga, ma li, mesga ta para, caralho. Nos oia un kusa li, mozinho. Ami N ten fé ma Deus ka ta dexa nada kontise ku mi pamodi mozinho. Não, kel-li sta pa tudu kau propi. N ka ta, N ta, N ten fé ma Deus ka ta dexa nada kontise ku mi pamodi si el kontisiba, mozinho, ami é omi ki karu rabida ku mi móre más di oitu algen. Ami é omi ki karu rabida ku mi i N kai la dintu, la dintu komon. Ami é omi ki karu rabida ku mi na Boa Vista i N kai la dintu komon. Ami é omi ki kasa i ronba di mi. Ami é omi ki mudjer dja N pegadu na na kusa ma mi N ka luta ku ningen, N durmi baxu kama ti mas. Ami é omi ki dja N pasa, e ka gosta, e ka boka di kes algen mal amadu li nsin ki ki ta ki sa ta ben por bu ta odja mosinhu. Aves N ta fika sintadu N ta pensa, N ta N ta N ta pensa ma kes kes kódi kes kódi di mara li ten so mesga. Mosinhu. Ami N ta odja argen, mosinhu argen é sima karu, kasku nobu mutor beju. Bu ta odja un argen di 20 i poku anus, dja ku tantu maldadi na kurason, ku tantu runhesa ku ta poi munti argen. Bu sabe pamodi, mosinhu? Na mundu si munti kusa ki ta fladu ten. Ami N ten pasadu mal nixi. Dja N ten pasadu mal, ami N ten pasadu mal. Karu la di festa, la di engenhu, karu rabida ku mi, ba kai la dintu kama. Tudu algen dja sai akora, ami la dintu karu inda ta txupa xupeta manenti. Ami dja N, ami ka omi di kunfuzon, ma N kusa, N ka ten medu propi. N ka ten medu pamodi minha karni ka ta kumedu ainda. Baxu kama nel ti manxi, ti manxi, ti manxi. Ma un kusa, mai ku pai ta xinti. Ma un dia kasa nha pai xinti, el fla-m, oxi mi pensa ma N ka ta ben nha kasa. E kel otu dia el fla-m ma N ka ten kasa pa mi. Era, era na praia, foi ti N ben kasa ti sugunda-fera. El fla-m, ei, ma xintidu konta i sabru ma un kusa ta kontise. Kantu ki N ben konta nha pai, el ta oia nha live i Si N ta txora pake ta xinti ma sin tudu algen ta fase eradu ma N ka mata N ka furta mi tras di kes kusa ki pun na mundu ki N staba nhos sa ta intende pur isu ki N ta fla mosinhu pur isu ki nos munti nos vida ka ta da sertu bu ka ta konsigi ten bon omi bu ka ta senpri bo ta diskuti ku bu familias abo ka ta konsigi ten bon amigas abo ka ta konsigi ranja bon kasa ki bo ta trabadja bo ten bu sabi da sertu pamodi ki ka ta da sertu mosinhu. Pamodi kes maldadi ki nu ten dentu di nos, ki nu ten ki ta fuji di kel-la, mosi. Mosi, no, ten munti algen ki ka ta preokupa ku si maridu, ku si mudjer ô ku si fidju, a ta preokupa ku pa, pa, pa bo fase un kusa eradu pa N panha, pa N pui na internet, pa, pa N odja ku ta txora. Abo bu ka ta pensa na bu fidju manhan pode fase más pior. Abo bu ka ta pensa na bu irmon. Abo bu ka ta pensa na bu kabesa. Mosinha, nos, ti, aki nu sai di kasa. Pamo munti algen, si tu tra mon na testa, ta fla ta fla Nhordes, leban ku pas, bu ta txen ku vida, ku vida ku saúdi. Bu ta, munti kusa ku ta pensa fasi. Ten munti algen ki sai ka txia kasa. Ten munti algen ki ben Europa ka ba mas. Ten munti algen ki ki ba diskoteka txia kasa. Ten munti algen panha karu sai ka ka ben mas. Pamodi? Pamodi na vida nos é ka nada, mosinhu. So ki no na vida nu sabi mas di ri dos otrus. Di ue kel otu ta sufri. Pamodi ki kila nu ten anos kila ki nu gosta. Mozinho, nhos obi un kusa. E é kusa más tristi ki ten na mundu. Bu ta oja algen ki N ben kóre fita pa tras, N ben da kónta kuse ki si pai fase, N ben da kónta kuse ki si irma fase, ki ka ten nada ver. Oia lágrima, lágrima, oia tristeza di algen ku dor ki algen dja fase un kusa eradu, abo bu ta rinka, bu ta finka. Abo pamodi bu ka ta fla di kel ki bu pai fase? Pamodi bu ka ta fla di kel ki bo bu ta fase? Pamodi ki bo bu ka ta fla, bu ka ta pergunta un mais kenha ki é bu pai verdaderu? Pamodi ten un munti algen, ten un munti algen ki si pai verdaderu el ka konxe. Ten un munti algen ki ka rejistadu ku si pai. Ten un munti algen ki ten tantu kusa di papia, má dja li, nha rapara ki kusa di tenpu antigu na bida. É kel algen ki más ta kondena algen di kel ki bo bu ta fase, é kel algen ki más ta fase eradu. É sima ten un minina. N ta fla ki kusa ki, ki di nha parti, nhos oia. Ku maridu dentu kasa, dja nu rabenta, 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 rabenta. E kusa e pasadu monti tempu. Dja nu rabenta, rabenta pa tudu komu ku labia. Ti ki, ti ki un farta ki dja ka ta da mas. Mi na ben txoma-m fla-m ma ma si si maridu pui kornu mi el ta mata. Nhos oi kes parti li, kes parti ki el dja fase, pamodi a el, si Ze, si Zekinha, e pode rabenta pa tudu kongulader, mo Zeka Diabu e ka pode rabenta. Pur isu ki N ta fla mosinhu, kel kusa ki nos nu ta fase, ki nu sa ma ta due, É kel kusa ki nu ka ta kre pa nu fasedu. Ayan, kel kusa ki no nu ta fase algen, mosinhu, dor é o mesmu. Bo ta intende? É kel mesmu kusa ki mi, sima sta li, dja N fase, mi dja N baza mudjer kornu pa tudu kongulader. Si mudjer pun kornu, dja N ta atxa ma mudjer é puta, mi é kuse? Mi é bandidu tanbe. Nton, mosinhu, kel kusa ki bo bu ta fase di eradu, ka bu kondena algen a ki fase. Bo tardi, Marta, tudu dretu? Nos tudu nu ta fase eradu. Mosinhu, dja N odja algen, dja N odja algen ki ten, mosinhu, ten algen ki ten, djo, nho, nho sta la Kau Verdi, ma ta fladu ten rasa é korderu, ten rasa é sta mata algen, ten, ten rasa mesmu, kel-li é verdadi. Ki ten rasa ki es gosta di briga djuntar so familia ta dja da pankada pamodi es mundu kada ken é di si manera mi nka sta li pa julga ningen pamodi mi nka sai dia di manhan e modi pamodi algen ku ten fidju ku ten familia txeu kus txeu palavra ka bu tra na boka pamodi dja un munti algen ki si mesmu si fidju ta furta e ta kondena algen e ta fla ma mi algen ki furta e ta pidi praka ta da riba bu fidju no ta intende mosinhu algen ki ten fidju Nos ki é mai, nos ki é pai i nos ki nu fika pari, ku nu kuidadu ku tra munti palavra dintu nos boka. Pamodi aves nu ta tra palavra dintu nos boka é tudu kel ki di bo sta ta fase. Dja N odja algen ki se fidju sai di kadia poku tenpu li. Dja N odja algen ki se irmon dja kustuma viola kriansa ki ti na sta na kadia. Dja N odja algen ki da mos pankada ki ten 6 mes na kadia. Sto na, na mesmu familia. Dja un é kel algen ta po video na internet di mos, di mos nau, di filidji ki da mina beju la Kau Verde, ke ka kumi filidji? E da mina beju la Kau Verde, ma polisia pegal, se fasi tantu di eradu, polisia ta poi el na kadia. Bu ta oia algen ta kobau di pedolfu, di isu mas akilu. Ki si pai akustuma debe ki mininu más pikinoti. Si irmon dja kustuma mata algen. Pamodi bu ka ta bai ba txoma bu família ki fase eradu, bu da-s konsedju pa e ka fase más? Nos ka nu kondena tantu algen ki fase un kusa eradu. Nos pamodi pa nu kondena, nu ta txoma, nu ta da konsedju. Mosinha, mi N ka sta li sima sta li pamodi djo dja u rinka dja u rinka Zé ka diabu djo manda pa tudu konkuladera ki mi N sta ten fasi vídiu pa N fika N ta kobau N ta kobau N ta kobau ten kusa ki nu nu ta ba lonji dimas Mosinha, aki nu sta na redi sosial ki nu oia munti kusa ta kontisi nu invita ami N ka sta li pa mi julgau N ka sta manhan e dia e modi nos tudu nos omi no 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 Zé ka diabu pode ba redi sosial nu pode sta li nsin ku amanti o ku namorada nu mudjer pode firmau pu na pu na manda pa tudu algen. Só ki nos kusa ten un kusa ki kel-li N ta fla nos kusa mosi, nos nu toma atenson ku julga monti algen ku kel kusa ki nos nu ta fase. Dja N odja, dja, mésmu na live di Fili Dji, oxi di manhan, N staba na kel live propi, N odja serka di uns 5 algen, mosinhu, nhos sabe ma ten kel algen ki ten, ki ten sô maldadi pa tras. Eh, Nelo, nha N odja so kel ki fase más mariadu komas. Ami nha N odja algen ki dja fase más mariadu. Mosinhu, si, ami N ta konta nhos verdadi. Ami N ka ta mexe ku mininu di menor di idadi. Mas ten un kusa ki é verdadi, si N mexe ku mininu menor di idadi, Kantu ki pulisia pega, el sta na kadia, mosinhu. Anos, ajo, ami N ten un kusa. Nhos odja un monti kusa ki kontise na, na kel, na, di, di komesu di koronavírus pa gosi. Mosinhu, si no guarda fita pa tras, no ta odja kusa ki kontise. Ma dja kontise, dja kontise. No na ves di no paga lumi, no ta. Nu ta nu ta pô más lumi. Pamodi imajina un kuza, mosinhu, bu ta algen, mosinhu ten, mosinhu ke vida li é sábi si nu uni pa nu ser felis, pa nu rabenta nos kusa, má nu ka ta uni. A nos kusa ki nu gosta di fase, mosinhu, é kuba kel otu, maltrata kel otu, má tanbê livru dja daba. Onti N ata odjaba un live Ki ben la di Paris di Fransa di uns gentis ki Por isu ki N ta fla nhos un kusa mosinhu A ku ta fase bu kusa bu fase bo so Pamodi gosi li nsin. Bu ta da pedi sedu pa manhan, bu ta trabadja bu patron ta fla ma bu da pedi. Não, não, kel é verdadi. Ami nha odja argen ta koba filidji, ta koba filidji ba Cabo Verde kume si prima ki tinha 15 anu. Ka ta fladu pamodi é migranti. Ka fladu, fika ka sabedu pamodi ki es ta koba koitadu. Abo ia splika kuse ki kontise? E fla ma e splika. Minina ia splika ma es ka ten nada, ma e so me da obeju ma filidji fla ma ke ten 18 anu. Kuse ki e fase di eradu? Bu ta odja argen so ki mi N ta komenta pa bu risponde pa nen fase live pa nu pa nu linguara na vida kunpanheru. Mosinhu ami ami N ta fla un kusa ami ami N ta xinti kes argen la baxu. Baxu propi, ki si bu kori fita o a pergunta bu mai ku bu pai si verdaderu pai é di bo, bu ta pergunta verdaderu mai é di bo, bu ta pergunta tudu kuse ki pasa. Ami ami N ten familia ki ten pasadu ruin, ki e fasi ruin. Si N ka ta da konsedju, N ka sta ben, ami N ka ta kre oi ningen ta abandona nha familia. Nton, pa ki ku ta abandona familia di algen? Ten algen ki sai di kadia pa ke ba furta. Kela tanbe é krimi tanbe. Abo ten algen ki ki ta dja ba festa e junta ku kolega pamodi e ka podi briga e so es ta junta es ta da algen pankada. Ka dadu konta. Ten algen ki dja furta pa truka un kolega ka dadu konta. Ten algen ki dja fasi un monti di abus i kota ka dadu konta. Pamodi ku ta kondena kel otu pamodi kel otu dja kansa dja pegadu. Mosinhu, ka nu kondena kel kusa ki nos é kapaz di fase, nau. Mesmu nos ki ten fidju, mesmu nos ki ten família, mesmu nos ki sta pa nu ten fidju, mosinhu, nu kuidadu ku monti kusa ki nu ta kondena algen. Mosinhu, ami N odja algen, kel-li é verdadi, algen ki nu kria djuntu, si fidju ki fase kusa, E ta fla-l ma kel otu fidju ki fase, e ta koba, e pidi praga. Kai tudu riba si fidju. Kes kusa ki bu ta sta na redi sosial, bu ta abandona algen. Mi ki ta, mi N ta kre pa é bo ki pa pa panha bu sufrimentu, pa ka nun fidju panha, nun irmon panha. Mo si nos tudu na vida nu ten un irma fofokera, nu ten un irma puteka, nu ten un irmon bandidu, nos tudu na familia nu ten un rasa ka bai. Ten munti fidju ki kria é so ki pai ka ta liga mai, pai ta sota mai, ta fla ta kontise. No nu kore fita pa tras primeru nu konsa ke na realidadi. E Travina ka so ka venda no, não, afrikanu propi gosta di kinzinha. Afrikanu gosta di mininu nobu pe rabenta. Kabu verdianu ta ba Kabu Verdi ta bai ma é so é so novinha ki es kre. É so nosvinha ki es kre. Ma so ki si es pu odju ku un ser umanu, es pu odju ku un algen pa es bandona, pa es pu na kuru di kaminhu grandi. Ma so ki es ta skese ma Deus ka ta durmi. Es ka ta skese ma eru é umanu. Mosinhus, sta kusa mas kusa ki ta kontise dentu Kau Verdi ki nu pode luta pa nu kaba ku el. Ala kriansa ta perde dentu Kau Verdi. Ala bandidus dentu praia ta furta, ta tra-gen pankada. Ala un munti kusa ta kontise ki é so di tristi. Nu pode djunta, nu fase vídiu pa nu djuda kel la pa kaba ku el. Ala partidus ka ta djuda, ka ta djuda kabuverdianu pa pui na trabadju. Nu ka ta djunta pa nu kaba ku el. Ago nu ta djunta go di ki nu ta djunta pa nu kaba ku el, nu ta djunta pa un algen kaba ku kel ku kel algen so pamodi bu ka gosta del. Mosinhu, ka nu fase nada pamodi sinhu ka gosta di bo. É sima ta fala, mosinhu, aves algen ta tene gana pa móre pa e pui na internet, pa e fase trosa. Bu ta algen ta tene gana, é sima monti algen ta fla, mosinhu, ami N tene gana pa Nelson kume un mudjer pa fase vídiu pa e mostra. Mosinhu, é ka nada kusa di otu mundu. Es é ka diabu ku ta odja bu tene maridu ku el xintadu sima sta. Si es é kinha bu tene trankadu xintadu sima sta. Abo pamodi ki bo bu ta kre oja sufrimentu di algen? Mosinhu kel-li é ka so un algen ku dos ku tres ku kuatu ki fla no. Nelson un dia nu ta pega-u. Ami si nhos kre oja nha Zé ka diabu nhos nhos da nhos da ki nha rabenta nhos ta oja. Bu ta oja vivu ka mesti bu oja nta oja. Es sta txeu infilis, es sta txeu korason pretu mosinhu. Sta munti algen ki é runhu mosinhu. Mosinhu si nu kore fita pa tras ki nu tenta odja realidadi é sima bu da-m un fakada si na un fakada é mesmu dor ki N ta xinti ki bu ta xinti. Nunka ka bu ka bu dizeja maldadi pa un algen pamodi aves kel maldadi pode pode ben bu tras. Nunka ka bu atxa ma bu é midjor ki kel otu. Bela mo ku sta boa tardi di Deus. Nunka ka bu julga fidju di kel otu ki bo é mai ô bo é pai. Nunka ka bu atxa ma bu fidju é midjór ki kel fidju di kel otu. Mosinhu, tudu é fidju, mosinhu. Tudu mai ta ama se fidju. Mosinhu, kusa más tristi na mundu pa nu partilha é ki bu ta Mosinhu, oxi N oia un vídius, un minina pari un kriansa, nhos oia ti modi ki nos, si nos respetu nu ta da nos kabésa valor, nu ta da algen valor. Nhos oia kel fidju ki minina ki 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 dita na txon, ki larga na txon la, mi N ka ta kondena minina ki larga fidju pamodi bu ka sabe si algen prontu ô algen dodu, bo ka sabe, bu ka sabe kuse ki pasa ku el, bu ka sabe pamodi na kel mundu li ten tantu maldadi ku alvês algen ta fase kusa bu ka ta sabe pamodi. Carlos, boa tarde, boa tarde. Bu ka ta sabe pamodi ami N ka pode ben julga kel minina pamodi e pui mininu e larga mininu na rua. Ma e ka mata, e dexa la ma e fla ami N ka pode julgal. Mi N ka pode ben fla bu ka sabe kuse ki kontise ku el, kuse ki sta por tras disu ki kel la kontise. Nos nu ka sabe mosi. Nos nu ka sabe. Ami N sabe ma monti algen ten kor ten algen ki ta fase kusa di runhesa. Ten algen ki ta sai ta ba festa pa bai pa bai da algen atrazu. Ten algen ki ta ki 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 ta ki ta pensa maldadi pa abri Facebook falsu pa koba kel otu. Ten algen ki ta kondena fidju di kel otu, bu fidju ta fasi mas pior. Mi dja N odja algen ki ten fidju dentu kadia atraves di kusa di furta. Ta ben na redi sosial ta ben ta ben koba fidju di algen pamodi e briga. Mosinhu, ningen ka ta fika ku mo trankadu xintadu sima N sta pa algen badagi nel. Pamodi bo sima sta li, mi N ka ta mexi ningen. Ma mi sima sta li, su ben ku N intxi-m kabesa. N ta fika ku mo trankadu na kes kau pamodi N ten ki ta invita. E pa N xau mata-m. N ta difende nha kabesa, mosinhu. É sima u ta oia munta algen ta fla, ta e flanu si rasa mata algen. Ami u ta pô-dan ku faka, N ta fika la pô-dan ku faka pa mata-m. Pamodi, pamodi nhos ta ladra, nhos ta fla ma algen e ten rasa di algen disu, mas akilu. Mosinhu, nos tudu nu ten pasadu ruin, nos tudu nu ten, si nos xinta, pamodi nos kau nu ka ta xinta pa nu fala ku no mai pa nu sabe verdadi, nu ka ta xinta pa nu fala ku nos pai pa nu sabe kuse ki pasa ku no familia. Pamodi ka munti kusa nu ka ta sabe. Pur isu ki N ta fla, mosinhu, nunka ka bu julga ningen. Nunka ka bu atxa ma bo bu fidju é midjor, ami nha fidju é bandidu. Bu ta oia algen, dja N oia algen dja julga fidju di kel otu, ami nha fidju. Pulisia txika na kasa, da panha ataka, da kapri kai na txon. Ataka diretu. Mi nunka N ta mostra algen a ku pari. Bu ten ki ta louva Deus, dja dau ku vida ku saúdi, pidi Deus ki tudu ta kore sertu. Ka bu ri di fidju di algen ô di ningen ki a fase kusa eradu. Ka bu ri di ningen. É sima la Kabu Verdi, ten algen ki kustuma fla, Nelson, nunka bu ka ta inbarka, pamodi bo ka ten algen ki ta manda toma-u. Mi N fla, Monsinha, mi N sta ka di agu é doxi, é sima mel. N sa ma Deus ta pô ami benha. N tinha serteza, algen ki tinha tudu pa da sertu, ki kiri. Algen ki ten tudu pa da sertu, família nbarkadu ku txon, ku kaba, ku kabra, ku baka, ku bixeru, ku tudu. Ka ben, N ben dja N bai, dja N ben dja N bai, es sta la xintadu sima es sta. Pur isu ki N ta fla nho, mosinhu, na kes, na kes mundu li, si bu sabe vive-l, bu ta vive sabi. Ka ten problema, N ta pu, N ta pu, N ta pu, pidi-m kanbra, pidi-m kanbra la. Pidi-m kanbra ki kria, bo, bo nha manu. Pamodi ki kiri nha ngoi algen ta julgan ma mi nunka nka ta konxi Europa. Então, sta fixe? Tranquilo ya? Tranquilo ya? Algen ta fla, Nelson, bu ka ta mbarka pamodi bu irmon nhos é ka mutu amigu, ki é so mintira. Bu irma ku si fidju pa e sabi del, mo ku ta mbarka? Dja N ben, dja N rabenta pa tudu konkuladera, dja N ba Kau Verdi, dja N rabenta pa tudu konkuladera, dja N, dja N, dja N anda 16 país ku su, ku, ku, não, ku 16 país ki N, ki N konxe. Dukumentu N ten di 8 mês, purtugês, inda N ten di otu país inda. Verdadi é pa fla, xintadu sima N sta. Abo. Ki kondena-m, bo ki fla ma N ka ta ben pamodi bu ten pai ku mai nbarkadu, N dexa-u la Kau Verdi, N bai nton la txeu, N dexa-u ku ropa inda. Mosinhu, na kes mundu li nsin, é ka dinheru é ka tudu nau, mosinhu. Dinheru é ka tudu. É ka so omi ki fla-m ku mudjer ku tudu fla-m, nau, mi N ka ta nbarka. I oli yo, dintu di Luxemburgu, di kes país, transporti di grasa, ta kumi, ta bebe, ta katxa kael, ta pira trabadju. N ka faita ningen ti oxi, mosinhu. Ami nha prubléma la Kau Verdi ki N tinha, ami é kara omi di géra. Ami N gostaba di nha Zequinha, mosi. Pa N rabenta, pa N pode, pa N katikati. So kel-la ki nha prubléma ki N tinha la Kau Verdi. N fla, Nhor Deus, si nho é kel-la ki nhu, si nha prubléma é kel-la, é kel-la ki ta ben ku mi. Ben ku mi, ami N foi un di kes pesoa propi di jeladu matu ki ben más faxi é mi. Ningen ka pensa ma N ta binha propi. I propi kantu ki N ta ki N ta binha propi, tudu algen fla si, Nelson, un kusa ta kontise ku bo. Mosinhu, N ben di, bu pode fla, menu ki dos mes, nha sta dentu Purtugal, txiga ku dukumentáriu. Pur isu ki N fla, mosinhu, imaji di nos ka ta konta. Ki ta konta é dintu di nos. Pa bu sta si un algen é bali pena vivi ku el. Abo ta oja algen ki nunka ka konxe na bu vida. So pamodi N ta fasi nha live, algen ta. Ta kondenau, ta buska sabe. Argen ta txoma, argen ta pergunta. Argen ta txoma nha mai di fia pergunta, e ta da mininu kumida? Argen ta pergunta nha mai di fia si si N ten Zeka Diabu Grandi? Argen ta pergunta nha fidju si N ta manda dinheru? Kual é bu prubléma? Kua, pamodi bu ka ta pergunta bu fidju kuse ki el ta meste? Mosinhu, ten kusa ki é tristi. Abo atxa ma bu ta pergunta, mosinhu, amo yo ka ta intende nha vidus? Ma mi N ka ten, N ka ten nun mai di fia ki nos é mal di kunpanheru. Não, Nelo, N sabe, N sabe propi. Imajina un kusa, abo kuse ki mi N ten a ver ku vida di Nelo, el la si kasa ku si mudjer, ami li di meu, xintadu sima N sta. Pamodi nu ka ta preokupa mas ku no familia ku preokupa ku vida di kel otu. Abo imajina, ami, ami N ta atxa un, N ta atxa stranhu, N ta atxa te abes tristi. Algen ka, algen gosta di odja-m ku prubléma ô odja-m pa N fase un kusa eradu, pa es, pa es manda, pa es manda pa tudu mundu, pa tudu mundu, pa es odja nha sufrimentu. I bo ku kel kusa ki ku sa ta tenta ki ku pa mi N fase, abo ta fasel tudu dia. Pa ta intende? Pur isu ki mi, mosinhu, ami, tudu dia N ta sai di kasa, N ta rasta, N ta pidi Deus pa leba-m ku vida ku saúdi. Ami é ka kel ki ta konta li sin, ami é ka omi ki ta ki ta ki ta bisti bazopa pa fasi live, mosinhu. Ami N ta fasi nha live so ki N sai di trabadju. Bu sai pamodi? É la ki N ta buska pon di nha mininu. Bu ta oja argen, argen, mosinhu, ta da-u burgonha di sabe munti kusa. Un rapazinhu ta fla si, Ô pai, i abo teimozu é ka bo amigu? E pergunta-m si ropa ku ta tene é mi ki ta manda-u. Kuse ki bo bu kre sabe, mosinhu? Abo bu tene bu fiju la Kau Verdi, pamodi ka ta manda tanbe? Pamodi ka ta manda? Kuse ku kre sabe? Bu ta pergunta nha, ta pergunta nha mai di fiju, e, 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 e dos mai di fiju, si N ta kume kusa ben kumedu pamodi ma N ta fla ma na vida ma N ta rabenta se kadiau. Abo su kre sabe tantu si? Ô omi ô mudjer? Ami, si bo é omi, Ben da-m ke kóre pa tras, N rebenta Zé Kadiá, bu ta sabe. Mudjer tanbe, si bu kre sabe, da-m Zekinha N rebenta, bu ta sabe. Nho ka meste a pergunta, nho pensa ma N so ba pergunta ma es ka ta fla-m. E sima bu ta oja omi ta papia mal, ta ba papia di bu fidju mal di bo. Bu atxa modi fidju ka fla-u nada pamodi bu pode ser mas grandi ke el ku medu, ma es é bu pai, mosinhu. Pur isu ki N ta fla mosinhu, no nu dexa di bakandesa, nu dexa di preokupa ku vida di kel otu, nu dexa di di tenta oia lagua di kel otu, mosinhu. É kusa más feiu pa nos ser umanu. Ami kuse ki N ten aver pa N ba txoma mai di fia di Nelu pa N punta si Nelu ta rabenta kusa ben rabentadu. Nton N fla Nelu, ben toma furu li, ben rabenta pa N sa si ta rabenta ben rabentadu. Es e si, mosinhu. Ami nha kabesa é si. Ami N ta atxa stranhu pamodi N ta papia ma N ten 10 fidju ma N ta da, mosinhu, ami N ka ta fla ma N ta da nha fidju avion pamodi N ka tene. Ami kel ki mi poku ki Deus ta da nu ta dividi. Nhos ka ta intende inda. Ami nunka N ka da nha fidju karu, N ka da nha fidju. Ami kel ki Deus da nu ta dividi, mosinhu. Ami nha fidju N ka visuas ku txeu nau. Poku ta txiga, basta bu da ku jetu, bu da ku amor, mosinhu. É kes parti la ki nos konferensi nu ka sabi. I oli ke vídiu li ta dau vontadi te di txora. Pamodi so na algen ki bu ka ta spera ma ta fase kes pergunta la. Bu ta ba fase un pergunta di merda. Mudjer ta pergunta nha mãe di fia baxu pé. Mosinha, ami N ta fla nha un kusa, ami un, ami nada fla di mi nhos ka ta atxa. Nada fla di mi nhos ka ta atxa. Ta pergunta si, ti, na, ka ta nha burgonha di fase algen txeu pergunta. Pur isu, nton, mosinhu, nos tudu nu preokupa más ku nos vida, nu preokupa más ku nos kabésa, nu preokupa más ku nos família. Antis di nu julga otu algen, antis di nu fala mal di algen, nu tenta konxe-l primeru. Imajina, mi sima sta li, mi N konxe, nu, mi ku Nel nu konxe un bês, ki nu kontra na Lixenburgu, má nu ta fala, nu ta fala sénpri, nu ta fala sénpri. Má mi kuzê ki mi N ka ta, sima sta li, N ka ta krê pa Nelu ten nada pamodi ki Nelu ti oxi, E ka da nada, N ka da nada, el da si kasa, mi di nha kasa, ki mi, pamodi? Modi bu da konselhu ta ben diabus? Bu ta algen ta manda men, ta manda, nhos é ka amigu, nhos é amigu. Mon sinhor, é tristi, é tristi ta ten algen ki nhos kustuma nvolve. Nhos oi, nhos, mon sinhor, nhos oi ki é parti di ma kel sinhor nhos pode partilha pa tudu mundu. Algen ki nhos kustuma kume nhos kusa. Mudjeris ka sabe obi verdadi di omi. Mosinhu, kusa más tristi ten na mundu. Pur isu ki un monti mudjer ta, ta vive sufridu, ta vive maguadu. Bu sta ku un ómi, nhos konxe kunpanheru, nhos rabenta nhos kusa pa tudu ku ladera, ka si? Mosinhu, si ómi ka gosta, el ka ta fika ku bo. Si ómi fla, oia, ka ta da. Abo nhos sabe palavra ka da é modi? Abo dja si ka da, abo ten ki ta kaba ku si vida. Algen rabenta nos kusa, oia, ka ta da más pamodi. Ka ta da. Ten algen ku ta ku ta konxe, ku ta rapende. Bu ta namora, bu ta reklama kel algen é prubléma. Ma kel algen la é un spinhu na bu sapatu. Bu ten ki ta sai sedu antis di e pô na prubléma. Pamodi bu ka ten fika, pamodi ten monti mudjer ki ka ta seta nau. Ten monti mudjer ki kre omi a forsa. Mosinhu, si bu kre omi a forsa, ba kunpra bu obu di, ba kunpra bu zeka diabu di plasti, bu fasi, bu rafasi, bu si kre bu Bu anda ku el trankadu xintadu sima sta. Ma mostra nos é ser umanu, anos pa nu sta ku un argen é pa nu ama, é pa nu gosta. Rabenta, rabenta Zeka Diabu é ka é ka sima nu ta pensa mosinhu. Omi nos é ka sima mudjer. Oxi bu pode kui manha bu pode kui mas si amor ka sta manha e ka ta labanta mosinhu. Nos omi é tudu na kabesa. N ta fla, N ta da nhos konsedju. Abo nhos kre sta ku omi a forsa. Omi ka ta sta ku nhos, ka ta da pa sta. Bu ta kre distrui si vida? Ki nhos ta fla ki ta distrui Dios? Si Dios ten un kusa pa bo, nada fasil ka tene. Bo bu ten ki ta abandonal, bu ta abri Facebook falsu, ta ben ta nhos oi ki kusa negativu. Abo sima sta li, si N abri Facebook falsu tanbe, ki N vira N ta kobau, N ta umilhau, N ta, bu ta kontenti? Bu ta kontenti? Mosinhu, nhos ta po omi ta xinti noju di nhos. Nhos ta po nen si ten un amigu ki gosta di nhos ta fika ku medu pamodi bu ka sabi kapas ti undi ku ta bai, mosinhu. Bu ka sabi bu é kapas. Pur isu ki N ta fla, mosinhu, ka nu julga ningen di kel kusa ki nu sabi ma nu ta fase. É si ki N ata oja montis mudjeris xurikas. Ma xureka ki N ta fla nho, mosinhu. Mas talolu mas ki sabon modjadu. Nho sabe la Kau Verdi, a ku dexa sabon dintu di agu, ba tenta pega-l mo ki ta, bu ka ta konsigi pega-l. Nhos ta lenbra? Mudjer, nhos ki sta li, nhos ta lenbra ki nhos bati ki nhos dexa sabon dintu di, dintu banhera di agu? A ku e pa pega-l, bu ka ta konsigi pega-l, e talolu. Ten un monti mudjer ki é mas pior ki kes sabon la. Mosinhu. Munti algen ka sabe palavra nau é kuse. Munti algen ka sabe vive primeru pa el. Munti algen kre subi na vida di un ora pa otu. Ta lolo más ki sabon, mosi. Ta ten algen pamodi na kes mundu li, mosi, segredu ka ten más. Na kes mundu li ka ten, mosi. Si kre un algen ten un pájina, mosinhu, ta ten algen ku ta fala ku el. Mosinhu, Dios ta kansa. Mosinhu, aves N ta odja argen ku ta sta dintu ku el, ami N ka ta atxa ma bo é kapas di fase kel kusa la. N ta atxa ma bo é ka kapas, aves N ta nega. Nunka ka bu nega pa ningen, mosinhu. Nunka ka bu jura pa ningen. Nunka na mundu. Pamodi ten argen é sima karu, kasku nobu, mutor bedju. Ten argen ki dintu del é podri, mosinhu. Ten algen ki ten maldadi dintu si kabesa. Ma redi sosial ben, bu sabe pamodi? Redi sosial ben pa nen odja ti undi ki nos kobra nos efetu. Mosinhu, ten algen ki sta dintu ku mi, pamodi na, na un tilifoni bu ta da pa abri 3 Facebook, 4, ami N ten 2 Facebook, ma tudu ten nha fotu. É un é Nelson Zeca Diabu ku Nelson di kel jetu. N ten otus ki N abri, ma tudu ten nha fotu, ma N ka ta uza mas, N ka ten pa lava pasi. Ma mi N ta abri Facebook falsu pa mi pa N ba kobau. Si nha fidju sabe ma mi, oh pai, bu ten koraji di fase isu? Si nha mai sabe ma N ta abri Facebook pa N ba koba un algen ki bo bu ta mora la bu kasa, mi N ta mora li nha kasa. So tra, traves di Zeka Diabu di Zekinha, ami N ten ki ta matau pa bu sta ku mi a forsa, mosinhu. Mosinhu, un kusa, mosinhu. No nu pensa dos bes antis di nu fase un monti kusa, mosinhu. Pamodi aves, nhos ka obi ta fladu ma fetisu aves ta, ta fika kontra fitiseru. Mosinhu, dja N odja algen ki é runhu. Dja N odja algen ki dja N tadja dintu ku mi. N fla, Mos, ka bu fase kel-la. N fla, Minina, ka bu fase kel-la di simola. El fla, Nelson, N ta prifiri móre, má el N ta kaba ku el. Mosinhu, é mésmu kusa ki mi N pode fase pa bo tanbê. Mosinhu, nhos ta, ami N ta fla nhos tudu mudjeris, nhos ta krê sta dintu kasa ku ómi? Ki ómi é pa brin, ómi é pa ba djobe firmi pornu pa pode rabenta nhos? Ô ta krê sta ku ómi ki ta namorau, ki ta koreu mô, e bu ta xinti Zeka Diabu ta labanta, ta rona petu pa tudu kongulader? Mosinhu, kel-la ki é sábi, mosinhu. Pa bu sa kusé ki é amor, kel-la ki é amor, mosinhu. Algen, mosinhu, nhos ka ta xinti, nhos ta xinti, pa N fla nhos, mosinhu, Kes txeu algen ki ta pensa da gen atrazu pamodi omi ka sta ku el, ki ta pensa kaba ku algen. Imajina si un algen fase bu fiju asi. Mo ku bu ta xinti si un algen fase abo asi? É sima un algen bu ta pega algen bu ta da ku faka. Bu dadu un fakada tanbe, bu ta oja ke dor ku ta fla, Nho Deus, nho Deus pa N ka more. Mosinhu, ka nu lenbra di Deus só ki nu meste. Ami dja N oja mas di, mosinhu, N ta konta nho, mas di 30. Mosinhu, ki ami aves N ta da-s, N ta da medu di kes tipu di algen la. N ta konta nhos verdadi, ta da-s medu. Pamodi fladu ma diabus ten, mas diabu é nos ser umanu, mosinhu. Diabu ka ten, ma antigamenti ta fladu i algen ta móre ta bai infernu, infernu sta riba téra. Mosinhu, ten algen ki ten maldadi na kurason, ma ten algen ku tu, é klaru, ma se ten, ma Deus ka ta da-u ke poder li pa bu fase txeu sima bu ta kre. Si ten kó di mata algen propi, di verdadi propi, mosinhu, nha gentis, ai nhu Santa Amaro, pur isu ki mi senpri ta da nha mon na testa, ta pidi Deus pa pa djuda-m. Senpri mi krus na nha nha piskos ka ta falta, pamodi mi ten fé na Deus. Ma un monti di dilinkuenti ki sta riba mundu, é sima algen ta fladu, bu ta konduzi karu, ka konduzi so pa bo, konduzi tanbe ku algen ki ta sta na strada, pamodi ten un monti algen ki ki ta sai ta bai. É sima bu ta ba festa, bu ta bai bu ta kontra ku diabu. Ta masau, ta pintxau, ta kel-li, ta suka ta kula, ta matau. É si ki nos nu sta mos. Kusa más sábi ki ten na mundu é pa ba ku pas, pa ben ku vida ku saúdi. Kelas, imajina un kusa mosinhu. É maguadu mosinhu, é maguadu. Ami N ta era, bo ta era. Ma mi, ami N ta djobe bu eru pa N pô na internet, pa N koba-u, pa algen umilha-u, pa fladu bo isu, bo akilu. Pamodi ki bo bu ka ta pensa ma mi N pode fase u mesmu tanbe? Pamodi bu ka ta pensa? Mosinhu, ami N ka ta djunta ku ningen. Modi bu fase ami sima sta li, bu ta fase un kusa eradu na mundu, N ta txoma-u, N ta fla-u, ma N ka sa ta ben mi sin pa N ben koba-u. Ki bo bu sabe ma bu fa, ma, ma, ma bo dja kustuma fase más pior. Ki bo bu sabe ma, pergunta bu pai, pergunta bu mai, pergunta bu irmons, kuse ki es ta fase na rua, pergunta bu fidju. Pergunta tudu pamodi abo na vida, abo ten família, bu ka ta kre pa nada kontise ku bu família, ma bo kre pa kontise so maldadi na família di algen. Mosinhu, modi ki no nu ta ser felis na kes mundu li? Bu ta oja algen ku tudu pa da sertu, ka ta da sertu. Senpri ten un prubléma na si kasa. E ta fla, Kuse ki N fase di eradu? Kusa di eradu é bo ki ta fase, pamodi bo ta obi so sufrimentu di algen, so sufrimentu di kel otu. Abo, abo na ves di bu sabe di bu fidjus, na ves di bu sabe di bu kabesa, na ves di bu sabe di bu familia, nau, abo sa ta preokupa ku vida di algen pa kaba ku vida di algen. Bu ta, ami aventoi algen ki é mutu novu, ta fla-m ma kel-la N ta kaba ku se vida, ma mi nha dizeju é pa N odja-l tudu rabentadu, si, pamodi ki nu ta pensa si, mosi? Kel-la memu, memu tanbe si algen pensa ku bo si bu ta kontenti? Mosi nu ten ki nu ten ki ta pensa na nos antis di nu pensa na maldadi di algen. Pamodi na kel mundu li kusa ka sima nu ta pensa mosi. Si tudu algen ta fasi kusa ki kre na mundu, ningen ka staba na mundu. Ningen ka staba. Ningen ka staba. Pur isu N ta fla nos tudu, nu nu tenta nu tenta pensa mas na nos, nu rispeta nos kabesa, nu rispeta nos familia, ka nu julga ningen. Ka nu julga ningen. Ok? Nho fika dretu. Verdade pa fla, dja N fla, N ta torna fla, ka nhos skese di skrebe na nha kanal Verdade pa fla, nhos ta odja tudu nha video ki N ta fase. Boa tardi, boas ora pa tudu mundu, nhos fika ku Deus. Deus ku nhos.